Nii, Monika, ilukliinik Blanche, erakordselt põnev koht, aga mille poolest ta erakordne on? Tere Erki, väga hea meel, et tulite meil külla. Mul on hea meel, et te olete laupäeva hommikul veel väga positiivselt nähes, milline ma laupäeva hommikuti välja näen. Kõik pole hullu, saab kõike muuta. No sellepärast ongi see kliinik just eriline, kuna me tegelemegi nii-öelda holistilise lähenemisega. Ehk me vaatame inimest kui 3D. Ehk on siis see, et ma hindan, kas on nii-öelda vajaka jäänud nahakvaliteedis või on nii-öelda kortsukesed tekkinud pigem miimilistest lihastest. Ehk on siis see, et analüüsin ja vaatan kõiki aspekte, et siis anda selline hea ülevaade ja parim nagu plaan. Ja ei ole ainult nägu, meil on ka keha, meil on ka juuksed, et kõike saame aidata. Nii, sa ütlesid, et sa vaatad inimest nagu 3D-na. Kuidas sul see skännimine välja näeb? Kas mingisugune spetsiaalne aparaat või sa tegelikult oma silmadega käid üle inimese? Teed niimoodi... Kuna oma nii-öelda naha kvaliteedi hindamisel olen juba üsna nii-öelda, võiksin öelda ka ekspert, et siis ma saan juba vaadata, et kas sul on kuiv nahk, on sul lõtvu, kas ta on rasune, kas on, kui ma veel katsun ja näpin ka natukene, siis hommik läks just paremaks. Ja andagi siis erinevad variandid, kuidas me selles mõttes, et kuidas me hakkame seda asja siis nagu parandama, et kõik ei pea olema torkimine, et me ei ole nii, et ma panen sulle kohe süstle sisse ja oled kohe õhupall, et tegelikult nii ei ole. No aga vaata, Monika, tänapäeval öeldakse, et vaata enesesse on ju, või tee eneseanalüüs. No siis poole ma hakka vaatama, sest et sinna musta auku jääbki nagu vaatama. Aga välimuselt, et kuidas sinu 3D-skänner praegu nagu mingisuguse hinnangu juba annab mulle või ei anna või? Et kuidas mul näiteks on juustega olukord, kuidas mul nahaga võiks olla asjad? Et peale tegelikult hea meelega natukene katsuks on ju. Et siis läbi nagu tunda ma saan ka parema nii-öelda aru saama, milline on sinu naha kvaliteet, et kas ta tundub kuiv, pealtvaates on ja tegelikult on natuke kuiv, natuke lõtmunud on, et juustega siin tundub juba tegelikult natukene sellist peanaha probleemi on, et veidi sellist kuiva, et saamegi siis selgust ja nii nagu ma enne mõtlesingi, et me lähtuvalt probleemile siis koostame siis nagu kava, plaani ja kui seda kava järgida, siis saavutame eesmärgid. No nii, hea sõber, tule vaata, mida ma olen sinu jaoks ette valmistanud. Tule võtta istet. Ja selleks, et sul oleks julgem olla, palun, seda võid kallistada või kui valus on, mida ma luban siiski, Erki, päriselt sul ei saa olema, sest seda võib nagu pigistada, eks ju. Kuna Monika ütles, et Erki peanahk on kuiv, siis Erki esimene protseduur, millega ma sind nüüd suve saabudes ette valmistan, on see, et vaatame üle su peanaha, et jumala eest, eks ju, et su juustega midagi ei juhtuks. Ära nüüd, et nii mugavalt ka sisse sätti. Oota, natukene tekitan selline olukord. Tead, siin sõber on sul üks kiilanev koht ja siit kindlasti on... Ei ole. Oota, ma nüüd püüan vaadata siin korra, kas midagi on. Tead, mu kõrval on nüüd ka Julia. Ühesõnaga, Julia aitab nüüd selle kaameraga vaadata, et mis su peanaha olukord on. Aha, me peame suuremaks minema. Vaata. Nii hästi näha. Mis sa näed, Julia, praegu siit? Üritavad leida juukseid. Ja. No ma juba näen isegi ilma kaamerata, et siis on natuke kestendus ja siis nagu punetab ja kuiv ja kõima, et siis tõenäoliselt nagu vajab natuke ravi. Ja. Nii, ma nüüd kammin su juurde. Natuke sooringut teeme. Nii, kuhu me selle seitli teeme või kuidas me seda sooringut teeme? Lihtsalt nagu tee nagu... lahti tõmban või? Ja ma lihtsalt vaata. Vaata siin. Ärge täisid üles ajada, nad on eilsest peost väsinud magavad alles laupäeva hommikul. Vaata, see on nagu natuke juba tekitab muret. Oho, mis seal on? Et see on juba... Ja kas sul sügeleb? Sügeles, jah. Et siin tõenäoliselt nagu vaeb ravi. Meil on nagu võimalus teha purasoome või eksosoome. Soovid purasoome? Mikronõilumisega. Puravikud, mis asjad need? Purasoomid. Kuule, aga teeme selle ära. No, davai. Ma olen alati tahtnud seda teha, see on vaata filmides, vaata, ka tekib selline... Nurse. Ja just. Nii panen siia augu sisse, et see... Võta siit, tule. Ta peab lihtsalt natuke jälle poole. Võta enda kätte. Esimene fail. Vaata, kuidas roosa. Oota. Juba tahaks. Vaata, eks ju, pikk nõel, paks nõel, natuke hirmutav. Aga hoopis
Tada! Me alustame. lihtsalt nagu tšik-tšik-tšik. Täpid ette või? Jaa, õige. 1, 2, 3. Piisab. Okei. Aga sellised peanaha probleemid tegelikult on ju meil eestlastel, mulle tundub, et üsna sagedased. Üsna sagedased. Kas läks liiga palju või? Super. Okay. Näed, kuulsid? Super. Tore oli ju, eks ju? Kuule, väga mõnus oli tõesti. On ju? Ja nüüd on vist lootust, et ma järgmine nädal olen samasuguse soenguga nagu, kuidas ma mõtlen, kes meil on? Siuke kohe nagu... Tanel Kiik. Oh jaa! Jään ootama. Nüüd on niimoodi, et Liis, et sina oled nüüd minu kallal siin toimetada saanud. Ma olen siin vahepeal ka natukene uurinud värki-särki ja mul on plaan nüüd sulle nii-öelda tagasi teha, et lähme teeme sulle ka nüüd ühe mõne protseduuri. Mitte kirurgiliselt, me saaksime teha RF siis aparaadiga CanWave teha selliste nagu pinmist liftingut ehk siis mitte kirurgilist siis ja mitte invasiivset facelifti, mis siis pika aja jooksul toodab nahas kollageeni, elastini juurde, annab sellise nagu prinksuse juurde. Oota, Liis, näita. No. Nii, vaata, see on nagu see before versus niimoodi. Nii vist päris ei taha. Oota, mongooli silmad tegelikult. No ma ei tea, Monika, sa võid midagi teha, aga mitte nii nagu Erki näitab. Me saame parandada naha kvaliteeti natukene. Me teeme siis sulle smash-lifti ja teemegi sellist, ta on täitsa mõnus hooldus, kuid siis läbi selle soojuse me pinguldame seda nahka ja noh, päris niimoodi ära ei lähe, aga paremaks ta kindlasti läheb. Kuidas sulle tundub? Nagu plaan, Monika. Alustuseks tuleb eemaldada meik. Oled sa seda varem teinud? Nende asjadega mitte, liivapaberiga küll. Tule siia, tule niimoodi kohale, pane käed õrnad siia peale ja tõmbab, ikka hakkab juba tulema maha. Ma ütlen, et siin oleks vaja ikkagi žiletti ka. Paneme peale veidi keeli, ta ka veel niisutab ja sealt kollageen ja kõigepealt me teeme siin näolumise kolmandikku. Nii, palun. Nii. Liis, keela teine küll. Aata, panen veel siia keeli peale. Ära karda, ma ei tee sulle õiget. Nii pinges. Ära ole pinges, sa ei ole elektriku naine ju. Kuidas on? Väga hea, väga hästi. Tee silm lahti, teeme silma ka. Teeme teiselt poolt sama koha ka. Silmaga. Väga hästi, kõik. No, papa! Tere! Saame tuttavaks! Mis on teie nimi? Mida sa näed nüüd? Ma näen uus Liis. On või? Jah. Väga ilus uus Liis. Keelise näoga Liis. Okei, väga kena. Kuule, aga tead, mis nüüd on? Aitäh, Monika, kõigepealt. Palun, Liis. Aitäh. Aga nüüd on Erki nii, et kuna me praegu eelkõige siis, ütleme, näopiirkonnaga tegelesime, aga talv on olnud raske ju ka meie kehale, eks? See on lodev, see on väsinud. Ja tead, ma viin sind ühte kohta, kus sa saad oma kehale siis sellise mõnus boosti mis. Sulle meeldib see, ma luban päriselt. Ei, ma lihtsalt mõtlen, et tänane laupäeva hommik on ikka olnud ikka väga-väga selline motiveeriv järgnevateks aastateks, et mul lihtsalt ühest ja teisest kohast tuleb ainult sisse. Sa kannatad ära. Mis mul muud üle jääb?